Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito nga programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagot ayon nga ron ti surat, idi kalman laeng nga paset ti pakasalitaan ni Edmond Tilawag City, iti panangisurat ni Norberto Bumanglag Jr. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, takem kem kemak dagitag tagtagerger abibig ko. Kabayatan itidang panangmatmat, idiladawan ti babae nga idulok. Manipod iti kinaubing ko sa imbakal ko dagiti matak iti ruar ti bus nga pagtugtugawa. Impalawlaw ko anong nemi ti panagkitak, tada ururayak. Agkabakaba ti barukong ko itinamnamak nga agparang dayta nga babay. Nga uran iti apagdarikmat kuma ket masirayak laeng dikiti na ikawes keng kuwana nga talugading nga nang batumbalani ken na magbitek tinaganos pay laeng nga puso. Sa dinutayan deta nga babay nga ururayak nga agparang. Pinarimrimak akinita ti relos ko manong nemi. 5 laengen nga minutos sa agrubwat ti bus ngagpa-Manila. Pumanawak kadi iti Pilipinas nga maipaidam man ti urela maudig laengen nga panakapaludib ko ti panakakitak ko mga kinidelia. Ngemi ti panaglabas di kiti agbitek-bitek nga segundos kaslatawan ti aglabas nga adda nga mangilgat iti dilak manong. Wano ti iliw. Nagsublimanen manong nami nga nagkarayam ti panagkitak iti ladawan. Napakidema kadyaklatan magawidan ti inot a panagarubos ti kitiluwa. Nga kagandaan manong nami ti panangiwaragawag ti konduktor nga agluasen ti lugan nga agpa-Manila. Muli kayo! Hoy! Muli kayo! Lugan kayo! Tintayon! Agdagtagargar pa laeng dagditakulap ko iti panangigem ko iti ladawan. Mangrugi pa yan nga mabasa iti panakatedted ka dagiti luwak. Naggunay ti lugan. Mariknakon ti panagluluken ti bagi. Ket nadlaw ko iti panakaiparabaw ti nabara nga dakulap iti abagak. Uwan manong sa nait-etan. Anak, saan nga nairanta para keng ka? Nakalamlamuyot ti timek ni nanang ko nga nang pet-pet ti dakulap ko. Amo ni nanang ko manong nemi ti tinagtagibik arik na ken ni Delia. Ken amo namet akasla langit ken daga tinagbaitan mi. Pino ken sabot. Uwan manong nemi pino ken sabot. Dayta manong nemi tinaggidyatan mi. Baknang da. Manong nemi
Saan ko nga tinalyaw ni nanang imbakal ko kit di manen de kiti matak iti ruar agar arapaap nga makakita iti babae nga agtartaray nga kumangkamkamat iti bus. Arapaap nga da kumababae nga mangkamkamat iti bus. Sana ipukpukaw kumatinagan ko, Edmond! Edmond! Check ko ba? Nagsardeng ti bus. Ararapaapek nga dababay nga mangigawid ti panagtaray ti bus kadagsardeng bumabaak to agtarayak to mang sabat iti aglulo ang babae nga ginarakop kami tinabara na irut kastat ararapaapek ngem saan nga napasama naputol deta manong naming panagat-arapaap ko iti kelat nga napasardeng ti bus nagikis ti driver nga nagilunod sa nagtanambutog. At dagayem jeepney nga kilaat nga nagsarding iti sangot ti bus nga gistayan na nakadungparan iti lakas la nakaputak man. Nakarwaren ti bus iti lawag nalapsan min ti San Nicolas nakagat kulatan di kiti bibig ko. Agar arubos pa lang di kiti luwa kading kadem kulatan di kiti matak manong. Saan ko nga naure ni Delia? Saan? Saan ngay may ti terminal ti bus tap nagpinag-adakam ko ba? Saan nga nairanta apara keng kaanak? Agal alungugan ti kaungak dayta nga balikas ni nanang. Amok dayta manong. Amok. Nabayagan nga inawat ko dayta tagasano kuma nga maikariak na baknang da. Napanglaw kami. Pino da. Sabsabot kami. Kinapudno naman nung nemi makitaltalon laing ni tatang kadakwada. When? Ni tatang timang taltalon kadagiti adong nga pagtatalunan da. Ngem kas may sa ngagtutubo iti laksid ti kinapanglaw nadanak met iti arapap. Saan nga gapo ti kinabaknang da? Saan nga gapo iti kinagmaymaysan nga inanak? Nga kailangan nga makailagaan tinamay tapno sagrapek tumit. Saan nga gabo tibak nang da? Saan nga gabo tabugbugto nga anak ni Delia? Ngem, talaga, nasabali tirik na. Saan kong inambisyonan ti sileng ken purar ti kinabak nang da? Ngem, nasilod ti pusok gabo tinay dumduma kinapintas ni Delia ken kinasiyat na nga nagbalin nga gayem italaksid ti kinangato ti pamilyada. Itilaksid manong nemi ti naimatangan na a kinababak. Trinatarnak ni Delia kas padpada na nga parsoa. Awan na nga to, awan na baba. Dahil unay ti pagdayawak ken ni Delia nga day tadiga po no apay nga gayatak ken kuan. No pay amok manong naming iti uray ka anuman santo pulos nga umanugot di kiti naganak ken kuan nga siyak ti makagasat na amok manong sandak akayat di kiti naganak ken kuan. Maturog kan anak inyarsas ni nanang kanyat. Lipata misunan. Total, mapantay matan sa Haway. Nanang, lipatan mo day dyan nga Delia. Yan tangay ket ni, agpa Manila tayon, tapno mapantayon sa Haway. Igaed mo kit ditag sapol. Kaya, makasapol ka to sa bali. Pumintas tumit lang di biyag mo anak. Kanya, di ba yun? Agsublikan to nga sa bali nga tao dito. Baka napimpinas to pati pagtungpalam. Saan kanton nga mabain? Saan da kanton nga pagkadkadan anak? Wano ang mga no napimpinas to pati masakbayam. Iso nga lipate mo, di nga Delia. Ngem nagwingi-wingak manong nemi jaklata may peksa ti sakit tinakim ko. Malipatak na ta. Kasano nga malipatak? Wano basol ko kani, iti saan na nga panagpakita kanyat. Gapo ti kinadursok na napasamak idirabi. Gapo iti
nagwingi-wingak manen manong nemi, jak kayat nga ligipen tinapasamak iti rabi. Kayat ko kumalatan nga ikupin iti panunot ko. Kayat ko kumalatan nga iwaksi, agas laawan tinapasamak kada kami iti rabi. Ngem kasano? Malagip kulat tamano. Iti rabi manong nemi, liniputak ti panagtalek ni Delia kaniya. Iti rabi manong nemi inturayan nak iti kinarukup ko. Takasano ko mga makarangit ko. Kasano ko mapay nga makarangit ko ti derep tawak lang. Tanya ngamin tinapasamak iti rabi manong nemi. Maudin nga rabiik iti Pilipinas, nagtulagab mi iti kinitelya, ti panagkita mi iti abong-abong nga mangtantanawag iti nalawa kataltalunan da. Agturong sa Diyaway, niranta nga, panagkita ti maysa nga nasinged nga agkayem iti maudin nga gundaway. Iti dayta nga rabi, manunemi naladaw nga simmangpet, tanasurukin nga 30 minutos, tida palabas ngem awan pa isuna. Agawid ak kumakumaidin manunemi nga pagmam nagparang. Ngem saan nga naragsak ni Delia nga nagparang? Agsangsangit. Nabusel di kiti nakalablabagan nga matana nga nagayusan kadikistaan nga agsarday nga luwana. Nasdaawak manong. Kadi papanggulatan nga nagsangit kapo iti liday na gapo iti papanaw ko. Nagkaubingan kami manunemi kini Delia kas naagapad ko itayen na maknang da na panglaw kami, pino da sabot kami. Ni tatang ko manunemi ti bang taltalon kadagiti kataltalunan da, ni pay tatang ko manunemi ti agbaling nga karpintero ti balayda no kasapulan da no anyaman ti matarimaan iti balayda. Gapot ta impaayda iti abong-abong, gapot ta impaayda ti abong-abong nga pag naidan mi iti ligasunda. Nagbalin pa ni nanang ko ang katulong. Iti bukod da nga balay manong. Iso nga naggayem kami kay ni Delia. Naingkabsatan nga gayem. Ngem iti panagbalasitang na nagsubwal. Iti panagduyos ko kenkwana. Nainaw manunem iti na idumdum mga riknak kenkwana. Masiguradok nga isulahin tipit-pitik ti pusok. Agayatak iti lukudan ti amin. Ngem di kito yung arik na manunemi kat na ilimad laing. Amok ti limitasyon ko. Si dadata ti panakamok na sandak nga sa anak ang maikari kadakwada. Ken si puso ak nga nangawat iti dayta nga saan kamtungag kagasan. Wain manong nemi. Adak iti dayta nga abong-abong. Iti sumangpet isuna. Nga magsangsangit. Apay nga ta. Kinunkunak manong. Kasi na ko nakitayen. Nagsinged kami. Iti panagbalasitang nakin panagbaritok. Na isang sangayanin ti panagpitik ti puso. Imparik naklaing manong nemi tinengkabsatan nga panagkayemi iti likudan nga gayata kun kang kuana. Ngem iti tunggal panagsangumi, iti tunggal panagsasarita mi, mabaati aktulat nga agar-arapahap. Kayat ko nga ipeksa ti panagayat ko kang kuana. Kayat ko nga sikiten. Kayat ko nga guyuden isuna. Kayat ko nga maramanan dikit na rumpi nga bibig mo. Kayat ko manong nemi nga riknaen ti pudot ti sangaw na. Nga aprusak ti nalamuyot apingping na. Kanidingpil ko manong nemi dagiti bibig ko kadagiti na ingpis nga bibig na. Arapahap amin. Nga nagpatinggalayang dita. Langit ti kabatungad na idintot na nakabi ket pitakaklaay. Ngem, iti daytoy nga rabii, maburbur anak iti panagsangsangit ni Delia. Inasidgak, nagsaludsudak, no apay agsangsangit. Ngam saan nak na sinungbatan.
Ad-adda ket di nga pimigsa ti panagsangit na minsan pang inulit na minsan pang inulit ko tinagsaludsod. Ngem kaskas di nga saan nga simungbat. Ad-adda ket di nga naugot tinakasasayam itan nga panaganug-og na manon nemi. Ket saan ko nga napupuutan tinapagasamak. Pagamamlaengan mano. Pagamamlaengan inarakop nak ni Delia. Ito muna agun daway, inarakop nak, ti babae nga idulok. Inarakop nak, ti babae nga patpateg ko. Nakiktutak manong, ti babae nga inarapahap kong maarakop, addan iti arakop ko. Iso na mismo ti marakop. Ngem diya ka mo, no anya agapo, kasla adda nagsulat, iti karabub ko, diyak pa yan makasngaw. Kasla naglulukan hindi kiti tumtumen ko. Kasla kahit ko pekit din manong naming akalan panangarakop na kanya. Aging ka nagtimek ket kunan. Awan ang bain nga lalaki. Awan ang bain nga lalaki. Inyas ngaw na makapungpungtot iti panagsangsangit na. Ad-adan nga nagbaga ti karabukop ko manong naming nasaludsud ko iti bagik no anya tinagbasulak. Siyak ka diti awan ang bain na. Gapo nga ta pumanawakon. Mailang at amat, no, pumanawak. Kunak lang napudno, ti animal nga lalaki, bang lilipot man kayan. Sang kaibaga na nga siya kalaing tayo, tenda nga madamot pa'y gayam sa bali, olbod, matay ka kumalaingin. Didilaing nga amiris ko manong naming at tinubyo na, ti kayat na nga sa uwin. Uwin, ang nubyo na manong. Ti lalaki nga patinayon nga pag imunak ure amok nga awan ti kalintigak nga gimon. Wan manong ti lalaki nga kayat na gitinaganak yang kuwana nga pakiasawaan nanto. Dati ti kapuna no apay ako nak manong nemi. Ket awan pulus ti kay batukak kadakwada. Intuloy na kidi manong nemi tinagsangit iti barukong ko, imudumod ng tirupa na iti barukong ko, nabasa pa yan ti pulok, ngagapu ka iti luwan na manong. Tinagad nak, sanak sinitir, tinagad nak ni Delia, sa ita panawan nak, sa ita pumanaw kan, awan ton ti pangipeksak ka iti sakit tinagam ko. Awan ton ti pangibunto mo nakadagiti parikot ko. Awan kanton nga mangandingay kaniyak, Edmond. Mapukaw ko. Napukaw ko tinangisaldag iti pusok sa ita. Mapukaw kapay nga kakaiso nga lalaki nga makaawat kaniyak. Nakadidliday na ito yapasama kaniyak. Awanin siya boyfriend ko. Kalpasan na panawan na. At dapay nga inarakop nak iti nairot ni Delia manong. Inmundumod naman tirupa na iti barukong ko kat nakaununeg ken nakasasayam itaan dagiti sumungaw nga anug-og. Kimarabas meten tinaitumtumang nga latingit ko manong nemi. Italaeng nga maamiris ko nga kinadayo kami. Ay ayatek dito nga babae manong nemi nga amukmet nga saan nagtopulos nga maikari. Kasimbilang nagayem. Inarakop ko tinairot ngem sa balin ti marikrik na nabaharan ti bagik manong. Sa balin ti marikrik na manong tumangtangkanin ti aramas ko. Iniggamak ti agsumbangir nga pingping na pinatangad ko ket iti panagsabat dagiti matami na layusen alwa ti matana. Maninawak ti diday ken ila pamrayan kumarayamen manunemi ti alintataw ti lagip ko amaudin nga rabi nga pa nagkitami kay ni Delia. Sangkuntun nga makita pa isuna tinaldaw-aldaw. Mabayag ton nga sang kami ngagkita. Sinaklot nak manen tiladdaang manunemi. Dagiti matami agpadan nga gan aninaw iti kaungan ti maysa ken maysa kada kami ngawan ti sabali a makiilawlawag. Nagdumugak nga nang sarak
kadagiti bibig na. Wen sana nga inling ti ulo na. Ket iti panagdiso dagiti bibig ko kadagiti bibig na simriyamak nalipata kun ti amin manong. Kasta una yun ti panagsanggulen ti dilami, kasta una yun ti panaglanang dagiti bibig mi. Manong nemi saanen nga napateg kanyak nga gayem kamlaeng. Saanen nga napateg kanyak nga malmaldaang daytoy nga babae gaboy ti panagsina da iti kayanayat na. Saanen nga nasken pa nga panunutek nga narasi ti panunot daytoy nga babae. Nagturay ket di manong nemi ti barak ken samit ti panaglantip dagiti bibig mi. Inturayan nakon manong nemi ti rugso. Inadipan nakon iti nainlasagan nga tarigagay. Aglalo iti agpadan nga lamu-lamu kami iti uneg ti among-among. Iti lawang manong nemi ken laat nga nadalungdungan kadagiti nangisit nga ulep. Aglemeng dagiti agkirem-kirem nga bituen nga sinukatan ti panakaikurit ti lawag iti tangatang nga sinaruno ti dalagudug ti makapleng agurruod manong nemi. Madamdamalaeng nagtenag darakela tinukel ti arbis nga nagbaling nga tudo. Aging ka napigsan ti bayakabak, napigsan ti tudo. Nga kabayatan ngagtudtudo anong nemi, kastaon met iti aramided mi nga panaggabo, kastaon iti panakaulit-ulit manong nemi, iti panakaidanon mi ti alimpatuk ni ragsa. Amok manong nemi kinarukop, kinamanang gundaway ken kinamaag tinaramid ko, ket amok nga isudayta ti saanen nga nagparangan ni Delia iti bus nga nagpakada ko ba iti papanaw ko iti Pilipinas. Para kadiken ko anak iti ginundawayak ti kinarukup na. Ngayon binalas na met dagiti arakop ko. Binalas na met dagiti agek ken apus ko. Inted na voluntaryo ti amin na. Inted na ti amin na manong. Nagayayatan mi tinapasamak. Saan ko nga pinilit? Amo ti Diyos manong nemi nga saan ko pinilit di Delia. Nagayatan mi nga dua. Nagragsak kami nga dua. Dayta nga paset ti biag ko ti kang kanayon nga mga alya kaniyak manong. 20 nga tawen tinapalabas. Ngem kasla edi kalman laeng. Nagbalinan nga puris kan banbanti iti biag ko. Amang tirtiris iti konsensyak iti unos ti 20 nga tawen. Manong nemi, kumusta itan ni Delia? Ngem sakbay intuloy mi manong nemi, oen manong nemi 20 atawen. Saan akong nga nagawid pa iti Pilipinas, awan matenti kontak ko ken ni Delia. Basta dilatan ipapanaw ko ti Pilipinas nga inururay ko ngem saan nga imay. Ti amok kinaguranak kadi di pananggundaway ko ti amin, nga danapasamak kada kami, nga ginunud ko ti kinabirhen na ini. 20 nga tawen nga saan man lang nga nagsursurat, bueno, nagpadanon iti uray no, pakumusta laeng kadagiti karubami nga umaymeten dito'y Hawaii. Ngem saan kumot nga mababalaw, tapati siyak, saan kun nga maitulid pa'y timang kontak ken kuana. Karugit ko ti bagik, iti naramid ko. Napalos ti bain ko. Iti pananggundaway ko ti kinarukop na. Ngem ko nakmanin nagayayatan na inted na. Nagayayatan mi nga duwa. Nagragsak kami nga duwa. Ngem no pegasta, san ko malipatan ni Delia. Iti kaonggak si bibiyag ti lagip na. San ko pulos nga mapunas. Tiya, naikitikit nga ayat iti puso nga nairantalay nga para kini Delia. Ngem nagtalineed, tibain, iti daydi nga rabi, nga pananggundaway ko, iti kinarukop na sa napulos, nga pinaglunit ti panawen. Wen, ti katataksan na, manong nemi, awan napulos ti tured ko, amang sango iti nagbasulak. Basta naglemesak iti bain, aging ka makonsensyak metlaeng. Masapulas ang wet, tinagbidutak. Kahit ko maugasan, tinagbasulak.
Kahit ko ti dumawat ti pamakawan kini Delia kalpasan, tinasuruken nga 20 nga tawen manong. Wen manong nemi, anya nga tatirumbe nga ramitek. Kinon ko na kiti. Agawitak nga ta. Papaan ko nga tapadasen, te bakasyon o maminsan lang. Apay mo't kami nga sa anak nga nagbakbakasyon manong. Apay nga tangamin manong. Hoy manong nemi sang kumanipatan day di nga napasamak, naikiti-kita tilagip ko. Hoy manong, kabayatan ti panaglaylayag pero plano manong nemi, kung kayo ka tagloko-loko na ito yung script ko, pasarayag pukaw. Mabit lang. Sabi nga tanak ko na ya, pasarayag putol. Kinunak ng desisyon masapol nga sang work tinagbidtutak kahit kumaugasan tinagbasulak. Kahit ko ti dumaw ti pamamakawan kini Delia kalpasan tinasurukin nga 20 nga tawen. Isong idilawas na manunemi, idilayang lawas na. Intured kong dinagawid iti lugar nga nakainakak kahit kulayang nga maisarang, makasarang ni Delia. Nga dumawat iti pamakawan, uray nun amok nga naladawen ti amin. Kahit kabayatan ti panaglaylayag, manunemi, teroplano nga nagluganak nga agawid nga agpalawag. Nagsisinggalot manunemi, dagiti lagip nga agal-alataw, dagiti lagip nga agal alintatao, iti panunot ko. Ti kadak iti haway idi manunemi, malagip ko, no kasanuak nga nagtrabaho. No kasano nga masenso ti biyag ko manunemi ti kadak ti isla ti paraiso ako nada. Way, naduma-duma ti trabaho. Tagaugas ti plato iti restaurant, parawalis ti parking lot, trabahador iti pagaramidan ti chocolate, kananyalad ti tan. Awan ti pilpilyak na trabaho basta nadayaw nga pakauluan iti basit nga dulyar sa ituloy ko to tinagbasa aging ka nagturpusak iti kolehyo. Nakastrekak iti bangko kas teller iti damo. Aging ka nagbali nga financial consultant, nagbali na ka branch manager. Ngayon iti saklot di kita nagunod ko abalegi, nagbali nga naliday ti biyag ko apay. Iti kaado, apinoy iti Hawaii kasla at dalata, mangburburi-buri ti panunot ko. At dalata ni Delia mangburburi-buri ti panunot ko. Kahit ko alipatin ngam saan lat nga maiwaksi ti panunot ko. Apay nga ta, saan ko malipatan, saan ko maibawing iti sabali ti puso. Iti namnamak nga malipatak, pimanawak iti Hawaii manong. Nagturungak iti New York, nakastrek akas financial consultant iti maysa ka nagitirakkel ng investment company iti Amerika. Imbas na kumanong nemi iti nagtrabaho, nagbalinak nga mamagbaga, advisor ka iti nababakna nga kliyente iti kumpanya tapno masalwadan da ken mapaaduda iti kwartada. Siya nagpukaw man rin. Naluko na iti script mo. Oen manong nemi adut nagtrabaho pimintas ti biyag ko, rimang ay ti biyag ko. Manik po iti basit ken nailet nga apartment ko iti manong nemi. Nakaipatakderak nakagatang iti kondo. Naragsakak kuman. Manik po iti maysa nga mamirmiraot nga anak laing ti maysa nga agtaltalon ken patagtagabo. Magitaltalon iti ni tatang patagtagabo ni anang di Pilipinas. Nagunood ko di rapap ko ti bihag. May liwliwag ko kuman, tila dingit nga imbati kanyak, tinapasamak mi kini Delia, kanay di nga rabii. Ngayon kas di nga nagtanidlata ti sidir. Aging ka manunemi nga namamok ni Tess. May nga mistisa nga Pinay ti inana, puraw ti amana. Napintas manong. Nukunak nga napinpindas nga amang ngem ni Delia, pudno unay.
Nagbalingan na singad kami, yan, mariknak lata, nga maatrakar kanyak manong nemi. Kanyak tiyak mo, tiyak may bagasan manong nemi ti kaririknak. Ngem, nakasaysaya at manong. Nasingpet, ket ti kinasingad mi iti tunggal maysa, iti maysa nga rabi, iti kaado nga arak nga nainom ko. Naibagak ken kuana iti I love you. Nakaw. Wan manong barbaring ko naknumalipatak ni Delia babaen ken kuana. I love you kinunang. Anyan naragsak na manong nemi iti bagak ken kuana ti I love you inarakop nak. Binisito nak ako namlano nakatukma iti alna. Manong nemi at napasamak kada kami kat nagkasar kami. Saan ngayong grande, saan ko pa yan nga inawis dananang kendi kidi kakabsat ko. Impakamuklatan kadakwada nga nagkasarak. Nagturong kami iti Las Vegas, manong nemi ket Las Vegas, syudad nga nakaparpag na, kapapardasan nga pagkasaran ti dua ngagpimpinatig. Dito Las Vegas kami nga nagkasarmanong. Uwan, nabartay kak idi, nagkasar kami iti may nga chapel, ngem matandaanak, tinangkasar ka na kami, pastor, nga agkawkawas akas Elvis Presley. Ngem amok idi nga bidot ti amin, saan ko nga ayaten ni Tess manong, nabartay kak lay idi bagak ken kuana ti I love you. Ingkasar ko, itinamnamak nga mapunas tilagip ko kini Delia. Ingkasar ko ni Tess tapno may pakitak iti pamilyak nga normal ti kinatao. Nasanak nga nagbaling nga balod iti alya tilagip anapasamak dita Pilipinas. Nakiasawak laeng tapno may panaknek kabaylak met tag-asawa. Ad-adda kidi nga ti manor iti ad-adda nga panakaburibor ti konsensyak manong. Sila lang tulata ti nagbasulak kini Delia sa ita na nayunan pa'y ti panangalilaw ko kini Tess ngayong kasar ko nga jakmet ipatpateg. Anya da ituin nga pasama kini biyag kumanong. Nga da ita nga paset ti biyag ko ti kang kanawin ng mga alya kaniyak manong 20 nga taon tinapalabas. So bali man yung tinagturungan dati script. Mapirs-pirsay ti konsensyak manong nemi jakon maibtur kad nagpudnoak kinites. Insalaysay ko ken kuana ti amin ayat ko ti panagayat ko kini Delia. Ti kaawan ti panagayat ko kinites. Naganong og isuna manong nemi ket imbulos na ti nakasasayam nga anges maasyanak. Kayat ko nga surusuruin nga ayaten ni Tess ngam amok nga santo mapasama. Inibagak ti pa nagsublik sa di Pilipinas. Huwain, iniyawat na kaniyak dagiti dokumentos iti pa nagdiborsyo mi. Iti baet dagiti saan amanakanak nga luwa nga arubos ka dagiti matana. Ket kunana. Ay eten kahit mun amum data. Ayat nga naroblebas iten niya mga banag dito lubong. Ngamited ko king katiwayawayam. Manong nemi. Nagsaya atin nga babae. Ited ko king katiwayawayam, jak may turan ti magtultuloy nga kalbaryo iti biyag mo. Sape ko ma, tamasapulam ang masubliam ni Delia. Ket maragpat mo metlaang ti ragsak nga ayat. Maragpat mo metlaang ti ragsak kinayat nga indrantam iti dayta nga babae. Nakagasgasat nga Delia. Nagluhaak manong nemi inarakop ko ni Tess iti maudi agundaway kaslakid din saan ko kayat apuluspusan. Nariknak metlaeng tinalaus nga nadingit iti panagdiborsyo mi. Nagasawa kami pagkatapos nagdiborsyo kami lang. Iti Facebook nagturedak nga ng kontak kini Delia manong. Imbagak ti panagawid ko ken kayat ko akasarita. Wen, nagawid ak nga rod dito Pilipinas kalpasan nga nagdiborsyo kami ken ni Tess. Nakatakderak itan iti sangot ti balay nga tinaminsan
ket nagay ayaman mi kinitelya. Isupay laing tibalay ngem daanen, agkuskusapon di kiti pintana. Manong nemi, malasin pa yen, tiya nagnagnaan ti anay. Wen, daanen nga balay. Ngem sa dinno itantiyan, itigidagit agindeg. Anja taramitek. Awan pa'y tinakakita kanyak nga daakon ti sangot ti balayda. Manipod sa Hawaii, at daakon dito Pilipinas, at daakon dito Lawag, at daakon ti sangot ti daan nga balay. Iti arubayan nga nagayaman mi idi kinitelya. Awan ti tao nga makakita kanyak. Manong nemi, nagtugtugak. Madamdamalayang nangikon ti karasakas ti tsinelas ngumas asideg iti ridaw. Naglukat ti ridaw. Naibaskag ti maysa nga babae. Linamot dagiti matak ti pakabuklan day nga babae. Nataingan maten. Narapis. Ngimisit ti kudil na. Ngimadalta dagiti rimat kadagiti matana. Kadagiti bibig na akas pailaing idi akas lakang kanayon nga mangkarkarit. Ti barukong na ti pakabuklan ti pamagina. Na ikalupkup pailaing ti makasulisog along ay na napakidemak na napaubel iti apagtarikmat. Uwan manong. Oray ni Delia manong nemi na ikulen daytoy minatmatan na kidi ako nam nakakita iti alalya. Ngam napardas nga naalaw na ti bagina. Ket niyas nga ho na. Edmond? Diyak ka mong itat isasarungkar mo. Niyas nga ho na mas daw. Ada iti trabaho ni Alex. Kukurak kami nung intun bigat pa lang umay ka. Alex? Ada iti trabaho ni Alex? Sino ni Alex? Papagayam. Atidug pa niya. Diyan. Malagay pa siya istorya ni Edmond. Jero Grugina, or-orayan na ni Delia. Mapan na ko mapalubusan, terminal tibos, nga mapan sa Manila, tagpa-American. Ngayon saan na nga nauray? Malagip na kiti, di na palabas nga rabii. Nga nakita da sa abong-abong. Ni Edmond ket anak ti Katalunan da Delia. Ni Delia nabaknang da, napintas balay da, nalawat kataltalunan da. Ni tatang ni Edmond, isot makitaltalon. Ni nanang ni Edmond, katulong da. Ngayon gapot da, balay da, abong-abong da, ket sakop ti solar da Delia, ijay da nga nagsininged, di kiti duwa. Nagsininged da. Ngayon ni Edmond, agay ayat kini Delia. No pa'y amo na saan nga may karigabot na baknang da, suda ket da kurapay. Ngayon napagasatan lang, nagkantiguндaway nga nagpa-Hawaii, nagpa-Amerika. Dedi nga rabi, sakbay ti panagluwas na, ada na pasamak kadakwada. Iti abong-abong. Ta idi mauray ni Edmond ni Delia, iti abong-abong, inarakop na agsangsangit. Gayam, nagsina da ka na di boyfriend na. Uwan. Ket gapot arakopin ni Delia isuna. Ket siyempre, lalaki isuna. Adda na pasamak kadakwada. Inkwa na. Ay, day, amoy ratan tiket na sa wen. Ket day ti panpandagan ni Edmond na rason no apeng saan nga nagpakita ni Delia kenkwana. Gapota siguro, kinagura ni Delia, dadya pa ng gundaway ni Edmond kenkwana nga nagpuada. Ngayon ayayaten ni Edmond isuna. Idiadan sa Hawaii ni Edmond, busy. Handa nga sinusuratan, di na tinutawagan, awan mat dinaoray na nga surat, awan pulos te communication da.
Tapan pandagan lata ni Edmond nga kinagura ni Delia Isuna. Aging ka nga, nagadal ni Edmond sa Amerika na bimaknang, nagbaling nga financial analyst, at asawa na ni Tess, inasawa na ni Tess. Ngam gabota saan nang ipatpatig ni Tess? Indiborsyo na. Aging ka nga malagip nan, kalpasanti, mano, tanda ni 20 nga tawen, agbakasyonan sa di Pilipinas. Kahit na makita ita ni Delia, kahit na makita ti di makilan na nga lugar, kahit na makita di balay nga dakila balay, kahit na makita di abong-abong, kahit na makita ita ni Delia. Ayan, idi taddan sa di balay daanan ko na, daanan. Aging ka nakita na ni Delia. Edmund? Delia? Diyan ka mong itati, isa sa runggar mo. Nayas ngaw ni Delia mas bastaaw. Kung amin, adda iti trabaho ni Alex. Kung amin no, yung may kanto pa na itong bigat, manong nemi, Alex nga ta, tinagan nila kayo na. Manong nemi inlaw-lawag ko nga saan ako nga makauray, isungin na panakon. Ngayon baga, nagsubli ak tumatlaing ti kabigatan na, no isuman ti pagayatan na. Ay, adda ka dito yan, napi palang ibabawi. Sumarik ka. Inawis na nga imuneg, matartaranta ak paikid din manong. Sa anak pa nga nagkablaaw no nangumusta kumalaing. Nabati ak lang manong nemi nga mangipalpalawlaw iti panagkitak iti uneg ti balay. Kasla mangrukod-rukod. Sana nakas idi ti kinangayad ti uneg ti pagtaynganda. May salaeng nga gagangay nga daanan nga balay. Saan nakas idi manong nemi. Aging nga danangin ko nagtimek ako nana. Mami, mapanakon? Tinalyaw ko ti paggapuan ti timek manong nemi. Umas asideg kada kami ti may nga teenager nga lalaki. Natayag, panguluten dagiti pangatidukin nga buok na. Nakais-isem tegtutubo. Minatmatak ti rupa na nga saan ko napulos nga maakal iti panagkitak kenkuana. Matagirgerak ket di manunimi kas lalaingin estatwa nga mangmatmatmat iti agtutubo. Ti barito wano baro. Aging ka nga nakasideg iti inana. Inarakop na ti inana nga nangimaldit iti agek iti pingping daytoy. Maladawak basit mama. Anda research ko iti library. Kinunana. Di ka o nagkrabrabi anak ha? Insong bat ti inana. Kenwin gayam. Meet my best friend. Diyay kinaubingak nga nagturong sa Amerika. Tinalyaw na tegtutubo manong. Minatmatan na kakasla na ikulang. Ni Uncle Edmond, tisang istorya nga very successful financial analyst iti New York. Amunak gayam. Mabali siguro nga na istorya ang peso ni Delia ti kasasaan ko. Wana, napigsaitan di social media. So siguro ito pakakitkitan gan pakabasbasan da. Yes anak, nakabakasyon. Kaya't nakano makita, tinagkapuan na nga lugar. Edmond, ni Eddie, ti kakaiso ng anak ko. Panangyam amo ni Delia kanyak manong. Tsak pa'y laeng makasngaw manong. Nice to meet you, Uncle. Inchaya tagtutubo ti dakulap na. Inawat ko ti dakulap na manong naming nakapalkat lata ti pa nagkitak iti rupa da itoy. Nice meeting you, Uncle. Kinuha na ulit.
Naging ka nga nagdadrasin na ito nga rimuar, iti pagtaingan, ket iti pan nakai libbaag, iti pan nakairekap tiri daw, iti pa ilang nga napasimbeng ko tiriknak. Diyak pulos na kauni. Anak mo, nasaludsod ko. Baano tatawan na? Kasla matartarantaak manong nemi nga nagsaludsod. Nagtunged ni Delia, awan, anak ko, 19 years old, and 2 months to be exact. 19 years old, and 2 months to be exact. When? Edmond, adun din nagbaliwang. Nalang to, tilanglangam. Paglasinan nga baknang ka, friend, kaano nga namamom nilakay mo? Kaano ti kasaryo? Sinaludsod ko manong. Sa bali ti saludsod ko kung tsak sinumbatan di ko na nga baknangin tilangan. Kaano nga namamom nilakay mo ko na? Kaano nga nagkasar kayo? Pengasal saludsodam. 19 and 2 months titawan ni Eddie. Sa nga rito sumbat. Kaano nga namamom, kat kaano ti kasaryo. Manong name it mo, no apay nga gitat saludsod ko. Mabay ka ditoy, Edmond? Umami mo kitaan, tinagbanagan na kiti pinanawang agagayem kinaubingan. Tapno, may pabigbig mo, hindi pa nagbalbali mo. Tapno, may pakamom, ti pa nagbalin mo nga baknan. Intultuloy na tama nung name ni Delia tinagsaludsud akas lakayat na aliklikan di kiti saludsud ko. Imbes ko mga sumbatan iti saludsud ko nga kaano nga namaamom nila kay mo, kaano kayo nga nagkasar. Ngayon isumat tinagsaludsud. Tisungbatam ti saludsud ko tisungbatam Delia. Ano tayo ti saludsud mo? Kaano kayo nga nagkasar ka nagkamamoy ti asawam? Ano ko pa nakainaigan ti asawak? May panggap na ito kini Eddie. Ti anak ko? Ti panangmatmat ko kini Eddie. Kaing ingas ko. Karupropak ni Eddie, Delia. Pimig sa ditimag kumanong. Kaya ito ko sumbatam na kisalutsud ko. Saan nga nakasngaw ni Delia? Kinitanak manong nemi. Kaditi pa nagsabat dagiti matami mangrugin nga tumbog dagiti luwa kadagiti matana. Nariknaklatan manong nemi ti pa nagluluken dagiti tumtumen ko. 20 nga tawen diti papanaw ko. Sa nga pulo ket siyam ket 2 nga bulan ti tawen ni Eddie. Kayat nga sawen. Kahit nakatingasawen, minugatak ni Delia nga nalayusen dagiti mata na karigiti lulwa. Edmond, nagbunga da iti rabi nga panakalipat ta. Sikati ama ni Eddie. Nagtagtagargar tinabagpangatimek ni Delia manunay. Nangim kemak. Si Malinan tirurod ken pungtut ko kini Delia. Ngem di mo man lang imbaga kanyak. Nga uri no imparipir mo lang kanyak. Nagsubliak ko ma. Intagtar ko kuma tinaramid ko ken ka. Ngimabingisa mo impaka mo. Nga nagbunga gayam daddy. Tatsyak kumati ng asawa ken ka. Sa anak nga yayaten, Edmond. Nato ko na. Sa anak nga yayaten, sakit pimanaw ka. Nga di ka mala nagsurat no na imawag laing kuma. Namimpinsan ka nga ng lipat, Edmond.
Kayat ko kung mga siyak di tumawag. Kayat ko kung mga siyak na surat. Ngayon pangalak ko mati address mo. Ngayon pangiturungak ti surat mo. Sa anak nga inayat, linipat nak. Pinanawan nak. Manong nemi ti songbat ko iti dayta nga imbaganak at kunak. No apa nga naramid ko ti saan nga nagsurat. Gabutan nagbainak iti dayti nga naramid ko. Amok kinakinagura nak. Ganda wayak ti kinarukop mo. Nagwingi-wing ni Delia manong nemi. Gaputakunan ka, Edmond. Sa amo nga pulos nga amo. Nga ibuksilan, tirik na, ken gunay, ti maysa nga babae. Dahil nga rabi, sa anak nga narukop, iti pa nang ipapan mo. Nagayayatak ni amin. Tanabayag metin nga urayak nga rakupen ka nagkanak. Tati pa nang ipagarup mo. Kat may salayan nga gayem. Ti pa nagayat ko keng kagem ti mula mo, Edmond. Hindi narakop nak. Narupsak. Intulok ko ti bagik. Among ka di, nga inararapaap kong mapasamak day di agundaway. Iti kadaal daw nga kita ta idi. Iliwak lang nga rukupan naklak ma. Imsambo inaramid. Diyak na oray nga narakop nak. Iso nga ti amok sa anak ngay ayaten. Delia. Diyak amo. Diyak amo nga ayaten nakmed kayang. Kaputa takrut ka. Pinagbali mo latang na babati kinataom. Kaputa baklang kami kat nakurapay kayo. Magital-talon kayo kat na kami tibaklang. Imapin nga sa mo itinungpal kan sinurot tiriknam. Kaputa takrut ka. Nariknak di pa nagayat mo kanyak. Kat sisagak. Ito pa nang ipalagak mo kumaitiriknam kanyak. Kaya di nga rabingam saan ko na oray. Kanya tinaoray ko awan. Kinagura ka. Gabuta awan ti durim nga mangirupir ti panagayat mo. Anya ti rason mo? Awan. Ang nga rason nga gaputabak nang kami kat nakurapay kayo. Handa ka di kumarumbeng nga nagbaitan ti ayat. No talagang ipatpatig na kinipatpatig ka waribak nang kami kat nakurapay kayo. Ito ti samong inam mo kat nagbaling ka nga takrut, Edmond. Nagbaling ka nga takrut. Nagsipod na dumikit di mo kinabayalan nga inrupir ti pa nagayat mo. Sa itasyak ti pabasulam no apay nga saan ko yung pakpaka mo nga nagbunga dahil di nga rabi. Saan ka man lapulos ka nagsurat? Ita, saludsudam kanyak no apay nga saan kong imbagbaga ka tapno may nakumaitak der. Sa anak ko nga nakasngaw manong nemi. Nagkidemak. Nagarubos sa dagiti luluak. Kayat kong idumeg ti ulok. Itinadamag ko. Ken kayat kong idumeg ti ulok gapoy ti kinamahag ko. Ngam na pa mapasublik ka di pa tinapalabas. Inayat nak ni Delia nga Jack am-amo. Nagbunga da di nga pa nakalipat mi. Apeng kami nga nagbali na katakrot. Apeng nga Jack kinabaylan nga inropir ti panagayat ko iti likodan nga baknang dakit na kurapay kami. Apeng nga pinagtalined ko ngamin nga sa anak kami kari. Basol ko. Basol ko. Naging gama nung nemi nga sinalutsod ko. Amukan din ni Eddie. Nasyak ti aman. Nakalablab ay ti salutsod ko. Gabutamok latan no anya ti sungbat na. Nagwingiwing. Ni Alex. Ti amo na nga ama. Ti ama na. Ni Alex nga asawag ti amo na nga ama na. Ken ni Alex.
Inawat na nga pudpud nung anak na ni Eddie. So nga wan tinaskan nga subliam. Gabutay di pan pinanawan na. Kahit nga sawen. Nga awan tinaskan nga subliam. Manong name sa anak kun nga nagbayag pahe iti pagtaingan ni Delia. Jak kayat manong name nga ad-adalaeng nga maiwek-wek ti si kakali pahilaing nga punyal ti panagbidtot ko. Jakon kayat pa nga nayunan ti sakit tinakem ko. Jakon kayat nga ad-adang iparangarang ti kinatakrut ko. Uno mang ipalagak laeng iti kinatangig ko. Napukaw ko ni Delia. Saan nga gapuken ko ana, manong name. No diket gapumit laeng kanyak iti kaawan ti sentido kumun ko. Ngem, ti kasasakitan ti amin, manong nemi. Napukaw ko ti anak ko. Ti bukod ko nga dara, nga awang malapulos ti kalintigag, nga mangbigbigen ko anak. Kas bukod ko nga dara. Handa ka di kalintigag ita nga mangibaga, nga da kami ti rumbeng nga agden na kini Delia. Idinto da jakpay na itured nga inaramid idi tanawaya. Itakid din tadaanan ti asawa. Ti kasasakitan nga parte na manong nemi. Ti pudno nga anak ko ti awag na kanyak ket Uncle Edmond. Idinto ti saan na nga pudno nga ama nga ni Alex ket papa ti awag na. Mabaling ko kading ibaga ken ko ana. Anak siyak ti pudno nga amam. Awan ti kalintigak mangibaga. Ken mangilawlawak no kasano nga napasama. Tano kas pagarigan ti ilawlawak ko ken kuhan ti amin. Saan ka di nga ad-adalaeng nga nasakit? No ibaga ni Delia nga siyak ti katatakrutan kamamaagan nga lalaki dito'y lubong. Ngabuti saan ko nga nairupir ti pagkalintigak nga nagayat ken kuana. Nasakit manen nga panunutin ken awaten no ti mismo nga anak ko. Ti mangibaga kanyak nga awan ti serserbik nga ama. Manong nemi. Sanang nasken pa'y nga singaek tinaragsak na talinaaying nga pamilya ni Delia. Tamok manong nemi nga idipay ket linipat na kun ket inayat na ni Alex. Ket ni Alex rumbing unang agyaman na ken kuana. Ta sa ure no saan na nga pudno putot ni Eddie. Kadipat patig na. Nagasgasat ni Alex inti siya. Ta ore saan na nga pudno putot ni Eddie ket adda kalintegan na nga mangipatig ken kuana. Ngem siya. Siya nga pudno nga ama ni Eddie. Humalapulos ti kalintigak nga mangipahay ti pamatig ti maysa nga pudno nga amagen ko ana. Manong naimisan kon nga siningayda. Naragsak ni Delia ti sububukel pamilya na. Aglalo, iti panangibilang nilakay na kasputpudnong anak na ni Eddie. Itilaksid ti panakaamuna nga saan na nga putot. Ada ka di kalintegak manong nemi nga magrakrak idinayta nga talinaay ragsak ken ornus ti biyagda. Nagbaliak lang arudin nga maag takrut agbalianak ka di pala ita nga dakes tapno riribuk ken waraek ti pamilyada. Anya ti mapasamak no ibagak to ken ni Eddie nga siyak ti amana. Anya ti mapasamak. No isturbuek ni Delia. Taalukuyek ni subli na ti dati apan nagayat na kanya. Ad-adalay nga siyak tagbali nga kontrabida manong. Isu nga linipat kon. Gabutawan ti kalintagak.
nga mangilaban pa ti bagbaga kalintigak kaputa talagang awan ti kalintigak. Awan. Napait nga maawatek ti kinapudno manong. Napukaw ko ida gapumitlang ti kinatakrut ko. Napukaw ko ni Delia. Napukaw ko ti putot ko. Gapumitlang kanya. Adak pa ilayang dito Pilipinas, manong naming, nga mangpadpadas, nga mangliliwa, iti nakasad sa diwa pa ilang nga sa No aglunit to pa iti sugat, jak mo. Nalabit, nga agtarinan itulat nga sugat, aging ka iti itong palbiag ko. Nakasaksakit mano. Dito nga tanti kasasakitan nga padas ti may isang ama, akas kanya. Agnanayon tulatan. Agnanayon tulatan nga kutimak tila dingit, ngam no addantuman na bating konsolasyon iti biyag ko. Naragsak, tinatungpalnan, tanatungpal, naragsak, tinatungpalan, ti biyag ni Delia. May matangak, tirimat, ti pinili na abiyag, kahit makanay daytan nga liwliwak, nga mang talaytay, tinasipngit alubong, nga tibkalak, tundaan. Ket kadated tiluwa nga mapespes kadikiti matak. Bareng manong nemi numaksayan metlaeng tidagensen ti Kalbaryo nga pinarnuay ko. Numasirayak tupay tilawag o numawaknitan tinagpanes alubong ko. Diyak laengin amo. Tilaeng masiguradok manong nemi ket awanton ti sabali pa nga Delia ti biyag ko. Jakton makasarak tikas kankwana. Sayang, basol ko. Dito yan, di pagpatingkaan, di pagkasalitaan, ti biyag ko manong nemi, manen, agyaman na, kiti anos mo nga nang ibasa. To'y nabatbati, ngagyaman keng ka, Edmond, itilawag sili. Kaya nalak mamet dahil dati kong dawing agyaman ka ni Apo Norberto Bumanglag Jr., iti panangipain na, iti panawen, nga nangisurat iti detoy nga pagkasalita. Kaya nagyaman na keng kamanong. When? Sabi ko adari kiti nalinglingay ko nga nagdingig kada ito'y nga programa, kada ito'y nga surat ko, manong nemi. Hindi ka unay nagpukaw matmanin. Taran, rararan. Tuwing nga rod, agyaman nga pagayam mo, na ibagkatay na, Edmond, itilawag City, iti panangisurat ni Norberto Bumanglag Jr. Iti San Nicolas, Ilocos Norte. Yeah, papagayam eh. Thank you very much. Yan, hanga naragsak nga ending na yan. Nagbabawi ni Edmond, ta nagbaling aming nga takrot.